Tini tinta sub-zonal mumbai visit khailaikha, tei forest office, agri office halaikha, halaiwi je ADC haphangni bisingtwi je samung cholaimani kotorno chwng khobor nalaikha tei bini je project rok khaima rokno khaino chwng bahai khe chini elakani borok rokno beneficiary rok selection khainai omo hai rok tei kwbangma jaga select kok salaikha, tini bo chini oroni sub BDO bai salaikha. Tini chini o amchaini joto lukurokno ang omono koinani muchungo. Kwbangma jinis chwng tabok office o je samung cholaimani rok hoito chwng siya phano wngnai. Chini office o phaidi, sub BDO bai kok salaidi, oroni chairman bo haino khoj khobor nawi twma twma samung khaima omo rok chwng khobor nalaidi je oroni somosya tongmani, requirement tongmani rokno chwng on the spot, je kunu line department hoito nwng block, PWD, nini DWS twi nangkha hinkhe aro bo chithi swi mano, chini oro bo chwng chithi swi mano, omo hai khe letter forward khaio. Je kunu somosya, suppose twi maya wng tongkha, twini bagwi concern department DWS ni thani o, through sub BDO nirok chithi rwi mano. Hoito sub BDO ni o rwnai, copy to DWS rwnai, omo hai khe bo rwi mano. Hai hwnkhe ba DWS o direct rwdi, copy to sub BDO, omo hai khe bo rwi mano. Tei on the, mane, directly no samung chanai. Thik bo hai kheno lama ni problem, nini brick soling khai khai, omo hai rok chini bo chwng khai tongo je ma mani. Nirok ani thani bo rohorma o, aro PWD o bo khai mano, RD department, oro bo khai mano nini DM office rogo. Omo hai khe je chini state tei ADC ni je manthai tongmani no chwng adai khainani hinkhe chini youth rok, YTF tongnai rok kisa actively samung ma khainai, samung emon bhabe samung ma khainai office ni je chini ta sub BDO tongnai rok bo haino borok bo cooperation khainai hinkhe borokni bisingtwi chithi rok ha hinkhe tei bo impact wngo. Chwng maya soya mane o jaga hai khe nango, omo hai simi salai tong khe wngya. Chwng haino chithi swiwi ma tongnai, letter swiwi ma tongnai. Jekunu samung chwng omo hai khe khai kha hinkhe, hoito nwng 1000 khan chithi swi hinkhe 10 khan phili manai ble. Khoj khobor nadi. Thangwi oro jaga chini office o thangwi kok salai di. Chini leader tongnai rok tabuk tani hinkhe leader wngkha jonogon bai chongjak borok hwnmani hai. Officer rok bo haino borokni leader rokni kokno hinkhe khwnaya yokya, tani hinkhe jonogonni wngwi si kok sao. Ani personal ni bagwi ang kok saya ble, jara leader khainai rok borok public ni bagwi si kok sao. Public ni somosya no si somadhan khainani bagwi kok sao hinkhe leader rokni kokno officer rok bo haino kaham khe khwnanai tei samung khlainai. Hingke chwng tabuk ADC haphang khaimani yagulo je je office ni obostha rok chwng nukha, belai ni condition hamya, nini tamo swnai samung kwrwi, samung tangwi manya, office o furniture kwrwi, nini toilet ni bebosta kwrwi, omo hai mangno. Chwng boni bagwi bo alada khe separately requisition rwnai, state government ni thani bo rwnai, MAC ni thani bo chwng chini kwbangma nok tangmani rokni bagwi chwng project rwi bo tongo, bwskango bo rwnai. Hingke asa khlaio bwskango chwng chini bubagrani netrite je tagni je somosya tongmani rokno chwng solution khaiwi manai. Hingke chwng kisa kosto ma khainai, thansani bisingtwi yapri ma selainai, khoroksa tei khoroksa bai hamjaklaimani bisingtwi chwng bwskango ma tongnai. Tabok kwbangma jagao ang omono kok ma sao, chini Tipra Mothani wngwi phaiwi chini sir GD no ang Tipra Mothani wngwi phaio. Har hi kuno somoi kok ta salai di, officer rok bai durbebahar kuno dino ta khailai di. Gently, politely kok sadi officer bai. Kuno somoio chwng o mothani borok hin dapot rwi kok ta sadi. Borokni thani cooperation se nai. Bahai khe chwng elakano samung khai manai. Ba somosya wng tong hai khe officer rok bai mili laiwi, chini leader tongnai rok bahai khe samung khailai manai. Bono se chwng chesta ma nanai. Chwng agi rogo onek nukha IPFT, BJP. Ami BJP omo hai hwnwi satewi office o dapot rogwi omo hai khe bo se ma khainai. Just nwng khe se khai di, ang homano hai rok hwnwi dapot rwmani chwng onek nukha. Kintu omo hai bai solution phaiya. Chwng politely tei gently chwng omo haino samungno strategy bai ma agoknai. Ang asa khaio chini officer rok bo haino kaham no samung khlainai tei chini Tipra Mothani wngwi jara tongnai rok bo haino kisa cooperation khailaiwi bwskango je je samung tangjaknai tongma rokno tabok hoito chwng power o phaimani dui yakho ba onek borok government ni scheme no chwng departmentally twma twma scheme tong, twma twma samung tong, public no bahai khe benefit khaimani bagwi samung tangnai hoito chwng thungno siya phano wngnai, kwlwk kwlwk borokni bisingtwi sini chesta ma khlainai. Simani yagulo bahai khe bono samung khaimanai agogwi ma thangnai. Aswkno jotono hambai, haini hai next time o phainai je oroni samung nangma rok kisa requirement rok rwlai di, hoito tagni o wngya phano next financial year o phano wngnai, rwui ni thangdi jotono.